Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat pagi guys, ketemu lagi bareng channel Ron Adventura. Sekarang kita akan camping lagi ya guys. Kita camping di awal tahun 2025 ya guys. Gimana keseruannya? Kita ikuti terus guys. Check it out. Siap.
guys. Sampai sini guys, ambil perhatian. Ini kapan dulu jalan-jalan pagi daripada di tempat camping duduk mager, jalan kaki guys, jalan pendakian ya dulu. Asri guys. Campnya waktu masih di jalan raya guys. Lihat kandang sapi. Iya lagi camping Pak, di Lamping Kidang. Iya. Maaf misi ya Pak. Tuh sapinya guys, sapinya lagi kasih makan.
Terima kasih guys sudah mengikuti petualangan kita camping di awal tahun 2025. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe ya guys. Sampai jumpa di petualangan berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.